Bon allez, c'est reparti. On va rejoindre les autres alors. Ouais, on va rejoindre les autres. C'est parti. C'est avec qui je vais me planquer moi. Il y a des gens là-bas. Là-bas, il y a des Américains. Il y a du monde en face de vous. Derrière celui-là, hein. Il a l'air pas mal. Lui il est assez épais. Ouais. Alors, en plus, on peut leur finir aussi. Je m'allonge, tu penses, ouais. Comme tu veux. Donc, ça se rallonge. Viens à ma place. Tu vois, il y a la lumière là qui retombe sur les feuilles, en plein en face entre les deux arbres. Ouais. Il y en a un là-bas derrière l'arbre, derrière le gros derrière au Tu veux que fond. j'en envoie une, Non, regarde s'il bouge, si jamais tu penses que tu peux l'avoir. T'auras plus de chance que moi et qu'on fasse. Je vais voir avec eux. Là, si c'est passé pas loin, il doit être en train de s'éteindre. Tiens, passe pas loin. Ça tire rien, ça? Ouais, ça tire. Il y en a au moins 2-3 dans le taillis. J'en vois un qui se balade. Merde, tu dis, j'ai tiré dessus.
paumé mon père tout à l'heure? Non, Si, je l'ai retrouvé, putain. on a du pont. Juste derrière nous, là. C'est dans le buisson. J'ai eu une chance. Ah, avec cette petite merde là, j'aurais été bien. J'aurais eu mort. Putain, c'est rien. J'aurais pas un buisson encore pour aller là-bas. Mais... Mmh. On va les laisser avancer. Ils essaient de passer par là. Le plus patient, il les aura. On va les laisser avancer. On va les attendre. On fait pas un bruit, on les laisse avancer. Même si tu penses l'avoir, il attend qu'ils soient plus près de toi. Ok? Qu'est-ce que tu vas à droite, ça va? Tu vois à droite? Hein? Il y a Il y en a un qui est avec nous devant. Il est avec un PA. il se fait plomber, donc. Oui, bah il se fait plomber depuis tout à l'heure et il n'est pas touché ce fumier là. Viens. Recule. Tu t'oublies, tu fais pas un bruit, tu laisses avancer. Ouais. Ça arrive. C'est comment ton prénom? Anatolie. Anatolie. T'as un surnom, non? Non. Bouge pas, bouge pas. Putain, mais c'est impossible qu'ils soient retournés en jeu. J'ai capturé leur médic. Mais il n'y a plus personne au médic. Ils arrivent, ils arrivent. Restez cachés. Je les mets juste au-dessus de toi. Putain, À gauche, à gauche. Out! Out! Médic! On se casse, il est pas là. Fais gaffe à toi, Médic! Médic, viens là, viens là, viens là, viens là, viens là. C'est bon. On a mis en jeu. C'est bon, vas-y. En jeu! En jeu! Je vais tout à droite, hein, je vais me faire bouger.
vois une chose, ils vont avoir peur, là. Il faut envoyer une chose quand je décale là. Je vais me décaler derrière vous à droite. Regardez pour quel est. Je vais en envoyer une aussi. C'est bon, Magic il est où là? Johan, Médic, Vous avez besoin d'un médecin? Ouais. Médic, là. Putain, il m'a eu 12 points dans la tête. Oh, faut se replier un petit peu, les laisser sortir du taillis, parce que sinon, eux, dans le taillis, ils se planquent et nous, on les voit pas. Oh, c'est à côté. Bon, elle est derrière nous, la base. Y'a pas de souci. Johan. Allez. Putain. Out! Non.